Mambahen tingki hita, dipangido hami raja nami, asa baen ma gondang mulamula, baen ma gondang somba, laos baen ma dohot gondang liat, laos disi ma nunga mangaliat hami saluhutna. Songon i ma pinabotoon na malo nami, baen ma sian i. I do ate, hupangido nian gondang somba nangkin dohot liat. Alai mardongan tusi ma. Asa mangaliat hami saluhutna, baen ma na malo nami, dapothon ma tusi. Songon i ma na malo nami, mauliate ma di hamuna. Dilanjut di ulaonta, andorang so luhut hami, mangido hami tu hamuna parboruon nami, asa hulean hami tu tingki on tu hamuna, baru talanjuthon. Ba, dos do ra. Manang jolo hupahabis hami ma waktu nami. I do? Oke. Jadi songon i ma sian dos ni roha. Di hita na mardongan tubu saluhutna toga Simatupang. Asa parjolo ma na aha dohot parumaenta. Dison ma tingkinta, i ma na laho marmeme ianakhonta. Alani i amang na malo nami, di tingki on naeng ulaon nami ma jo marmeme ianakhon nami. Baen jo ma gondang na hombar tusi. Parjolo, parjolo. Iya, sima, sima. Oke. Songon i ma, mauliate di Tuhan nang di punguanta. Nunga sae hami sian hulahulamuna hupasahat hami ma partingkian on tu hamuna pargellengon nami, angka amangboru nami, namboru nami saluhutna dohot bere nami. Lehon hami ma partingkian. Mauliate ma di hamuna hulahula nami, di ulaonta las ni roha di tingki on, i ma naung manjalo pasupasu pardongansaripeon, i ma tulang nami dohot nantulang nami sian bagas soro ni Tuhanta marhite na pasona. On pe alai lehon hamu partingkian tu hami angka amang. Saonari ro ma hami angka pargellengonmuna laho mangkalashon di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon nantulang nami dohot tulang nami. Alai adong sidohonon nami angka hamu hulahula nami saluhutna, angka tulang nantulang saluhutna. Hata ni matua do huingot hami, jala mememu do huingot hami angka amang. Ndang sundat na pudung, ia so sangkot palia. Ndang sundat ro boru, bere, ibebere marsomba tu hamuna nang pe sibahenon tangan nami so sadia. Amang, angka inang, dohot nantulang nami, dohot tulang nami naposo, molo tung pe annon ro hami marsomba tu hamuna mangkalashon di ulaonta sadari on, molo tung pe holan nantulang nami dohot nantulang nami, boi hulean hami sijamaon ni tangan nami angka raja nami, talashon ma i, halashon hamu ma i, ndang na mangkolit hami angka amang. Ia molo tung mangkolit hami adong sipatupaon ni angka pargellengonmu ma tu joloan ni ari on. Songon i ma sidohonon nami tu hamuna angka simatua nami, saluhutna nantulang nami, saluhutna dohot tulang nami naposo. Sidok boti hami angka amang. Mauliate ma, gabe ma jala horas ala naung marsipoloan hami di angka hata elek nami tu angka hulahula nami. Amang pande nami, naeng ro hami laho manomba-nomba hulahula nami. Baen damang ma gondang na hombar tusi, sidok boti ma hami boru ni hasuhuton. Jadi songon i ma di hamuna angka simatuanami saluhutna, asa di na ro hami na marsombasomba tu hamuna angka rajanami, asa sulup-sulupi hami ma songon hata na matua dohononnami tu hamuna angka hulahulanami saluhutna. Bagot do ninna na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hamuna hulahulanami saluhutna manjalo. Hipas ma hami pargellengonmuna na mangalehon. Sidok boti ma hami angka rajanami. Adat i, angka boru, hubereng hami las ni rohamuna mandapothon hami, pola marmare-mare jare-jarenami di hamuna dohot hepeng. Alani asa ro ma hami maneba-nebai hamuna saluhutna pargellengonnami, las ma rohamuna. Mauliate ma di raja i, di soara ni raja i, naeng ro hamu manabinabing, rajanami, raja ni hulahula, hata do inna siingoton, jala pandohan do pasupasu, rajanami, di naeng ro raja i, naeng manabinabi hami, rajanami, tangiangmuna i dohot pasupasumuna i, alai sesuai dohot waktu angka rajanami, sonari nga naeng tonga dua, naung sahat ma i angka rajanami, boha hita angka na marpariban. Gabe jala horas rajanami. Maksud niba halak i manutup. Tinahoetmu ma manutup panuhatan, na malo nami. Asa baen ma gondang sahat-sahat, baen ma gondang sitiotio. Hami Sibarani, nunga rade hami dison rajanami, laho manomu-nomu haroro ni raja i. Sibarani, boru, bere dohot ibebere, na sian Sidikalang, songon i nang dongan tubunami na adong di inganan on. Dohot sude hulahula. Dongan sahutanami, hulahula Sitanggang, tulang Naibaho, bona tulang Togatorop. Di hamuna angka paribanku, angka paribanku, nga igoran nangkaning. Asa tatomutomu hulahulanta. Boru ni Sianturi dohot hela ni Sianturi. Asa ro ma tuson. Asa tatomutomu hulahulanta. Sude ma rombongan ni parboru. Mangarade ma hita. Raja ni pamoruonnami. asa lanjut hita na tapangido tingki, holan marende do pengantin. Ahu itu si tulang? I do? I do, i do. Oh, pangido hamu ma waktu na tu natua-tua ni huta. Natua-tua nami, sesuai pangidoanta na torsada, ala dipangido hula-hula i do marende dua sahalak on. Nanggo pola holan i raja nami. Tor taluduti pe ulaonta. Di rohangku masuk ma ianakhon nami dohot parumaen nami. Songon i ma pandapotan sian natua-tua. Suang songon i dohot PKK Dharma Wanita, dongan saulaon ni halak inang. Jadi, tung songon on pe ro nami, las ma roha ni badanmuna, las roha ni tondimuna, mancakup ni haroro nami. Songon i ma pinabotohon tu hamuna saluhutna, hata on asa dibaen Pak Camat, hata tu hasi. Jadi, mauliate ma di punguan na torop, di Bapak Sibarani dohot Ibu, hami ro dison sian kantor camat Sitinjo, i ma na turut do hami marlas ni roha, berbahagia sadari on, ala sadari on ma boruna sian Pak Sibarani maresmi gabe sepasang suami istri. Jadi, hami pe patut do dohot berbahagia. Di hamuna pengantin na berdua, rumah tangga itu ibarat sebuah rumah. Rumah itu terdiri dari beberapa kamar. Ada kamar itu yang tidak bisa dimasuki oleh siapa pun, oleh orang-orang tertentu. Begitu juga dengan rumah tangga. Tidak semua masalah nantinya di rumah tangga itu harus dipublikasikan, tidak. Boleh sebagian diberitahu, sebagian tidak. Ya, itu inti dari keluarga. Jadi, sekali lagi, kami atas nama kantor camat Sitinjo beserta PKK, ya, PKK dan Dharma Wanita, sekali lagi turut mengucapkan selamat berbahagia kepada kedua pengantin. Semoga keluarga yang nanti takut akan Tuhan. Mungkin demikian yang dapat kami sampaikan dari kantor camat Sitinjo. Kami serahkan kepada Pak Sekcam. Silakan, Pak. Hasuhuton do songon i keluarga. Asa baen damang ma gondang na opat tusi. Marorot. Tes, tes. Tung simpul on mangarade ma punguan sian HKBP Ebenezer Sitinjo, ro ma hamu angka inang. Parhalado, punguan Ina Debora, punguan Ina Senin. Naposo Bulung, remaja. Asa pintor bergerak kita. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Horas. Keluarga besar SMK Swasta Arina Sidikalang dan juga SMP Swasta Arina Sidikalang, kami dari Sidikalang datang untuk menemui pengantin tercantik kepada Ibu Irma dan juga Bapak Sianturi. Selamat berbahagia. Adapun di sini kami datang pengurus dan juga semua guru-guru, kepala sekolah dan wakilnya. Yang pertama-tama, untuk mewakili untuk berbicara, mengucapkan sepatah kata, kami persilakan kepada Bapak Kepala SMK Swasta Arina Sidikalang. Mauliate ma. Parjolo, mandok mauliate ma hita tu Tuhanta pardenggan basa i. Jala asi dohot denggan ni basana, boi hita marpungu di inganan on, di ulaon silas ni roha on. Hami sian Yayasan Arina Rona Tio, SMP, SMK Swasta Arina Sidikalang. Hami dison memenuhi undangan sian Ibu Irma, i ma naung manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu nangkaningan sian joro ni Tuhanta. Sai anggiat ma gabe keluarga sitiruon hamu tu joloan ni ari on. Nang songon i ditambai Tuhanta angka pasupasuna, songon i angka tiur ni pansarian. Nang songon i tibu dililiti andormuna hamu. Hami sian guru, yayasan dohot sian OSIS. Nang songon i, Bu, adong do anggaranta. Songon umpasa na mandok, sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe annon na tarpatupa nami, sai godang ma pinasuna. Mauliate. Ini dari pihak yayasan SMK Arina Sidikalang. Pada kesempatan ini datang di acara pernikahan, yaitu boru kami Irma Sibarani dan hela kami Win Sianturi. Jadi, kepada pihak Sianturi, sini kami hadir dari yayasan, dari sekolah. Jadi, molo annon, Pak Irma, tong do hami dohot mangulosi nion boruta on, Pak Irma. Jadi, secara terkhusus kepada boru kami Irma, Yang perlu kami sampaikan tu ho boru, jambar ni dongan tubu ni Sidikalang. Bahwa rap dohot ompung di sikola SMK maupun SMP Arina. Jadi, selaku keluarga, kami sudah melihat bagaimana sebenarnya perjalanan untuk menempuh itu masa depanmu. Pada saat ini, kami sudah menyaksikan dari pihak yayasan dan guru maupun siswa, boru dohot bere, kau tadi sudah diberkati di gereja, diberkati yang mewakili Tuhan. Itu adalah merupakan pilihan hidupmu. Jadi tu ho borungku, tu ho pahompunami, kami melihat undangan yang kau sampaikan kepada kami yayasan. Anggi doli, di undangan itu kami lihat Irma dan Win. Berarti kau setelah memutuskan kau untuk berumah tangga, kau menjadi pemenang bersama Sianturi hela kami. Ingatlah itu, keputusanmu ini adalah keputusan yang memenangkan dirimu. Oleh sebab itu, kalau kau menjadi pemenang, karena kau bersama dengan hela kami Sianturi, maka rumah tanggamu adalah rumah tangga yang pemenang. Itu yang perlu kami sampaikan kepadamu, Irma, guru kami, sehingga kalau kau menjadi pemenang, kau akan memberikan kebahagiaan pertama untuk rumah tanggamu, baru untuk keluargamu, baik dari bapak mama maupun dari keluarga mertuamu Sianturi. Yayasan SMK Arina, kepada guru-guru dan staf segalanya dan jajarannya, beserta guru-guru SMP yang ada di SMK, di Yayasan Arina. Kami sangat berbangga hati karena ibu dan bapak sekalian beserta anak-anak kami bisa meringankan langkah untuk menyaksikan acara pernikahan kami, pernikahan anak kami. Kami tidak bisa membalas, yaitu langkah ataupun perbuatan kalian serta bingkisan kalian, tapi kiranya Tuhan membalaskan itu, kiranya SMK Yayasan Arina semakin maju ke depan. huria, parhalado, punguan Ina Senin, Ina Debora, remaja, ala kebetulan parumaenmuna on ketua remaja hian. Jadi rap dohot naposo bulung angka donganna. Sisada hata ma hita angka amang inang, angka amang inang. Angka anggingku, ibotongku dohot angka inanami, dua ma marhata sian hita, parjolo ma sian parhalado, hami ma paujungkon. Nga boi songon i? Ya, hupasahat hami ma sian parhalado parjolo, baen ma amang. Songon i keluarga besar marga Sibarani. Ro hami satonga-tonga ni hurianta di bagasan partingkian on. Marhitehon sian angka punguan, punguan parende, pasahathon ende puji-pujian songon silua ni huria i tu tonga-tonga ni ulaonta bagasan tingki on, di na manjalo pasu-pasu parbagason anak dohot boru ni huria i. Dison hami anggiat ma di bagasan partingkian on dihalashon hamuna di haroronami. Anggiat ma gabe haroan ni pasu-pasu di haroronami saluhutna satonga-tonga ni huria i, adopanmuna hamuna hasuhuton nami marga Sianturi nang songon i marga Sibarani. Suang songon i ma di inang parumaen sahali on, Ade Irma, bagasan partingkian on ro do hami nuaeng dohot angka huria mangkalashon hinadenggan ni Debata di na manjalo na membentuk rumah tangga na baru hamuna di bagasan tingki on. Hupaihut-ihut hami do sian na mamungka sahat di bagasan partingkian on, marlas ni roha do sude manjalo, menyaksikan pestamu on di bagasan tingki on. Sedangkan pohon-pohon juga pun ikut bergoyang mangkalashon hinadenggan, hinabagak ni ulaonta di bagasan tingki on. Alani, anggiat ma gabe rumah tangga sitiruon hamu, jala rumah tangga na marbahagia, situbuan ni anak, situbuan ni boru. I ma sidohonon. Alani, nunga sian dias ni rohanta i saluhutna manontuhon. Hatana ma dohononnami, sititi ma sigompa, hodong ma lais ni ruma. Tung songon i pe annon naung pinasahat ni angka punguan na marlas ni roha di punguan sadari on, di ulaon sadari on, tung Amanta Debata ma manggohi pasu-pasuna. Ia. kepada Win dan Eda boru Sibarani, selamat menempuh hidup baru. Tuhan memberkati perjalanan hidup kalian. Tuhan memberkati keluarga kalian. Sehingga doa kita, harapan kita ke depannya, Tuhan segera memberikan berkat yang paling indah bagi kalian, yaitu keturunan. Itu harapan dan doa kita. Kepada Bapak Pak Sianturi, Amangboru, selamat. Tuhan memberkati Bapak, panjang umur, sehat selalu, Pak. Sudah tambah bilangan dalam keluarga Bapak, nunga ro parumaen di tonga-tonga ni keluarga halak Bapak. Semoga menjadi keluarga yang semakin erat, utuh dalam persatuan Kristus. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, berkatnya seperti sungai di hatiku. Laos padomu tu sitio-tio na da. Leleng hita mangolu, sai sahat ma tu parhorasanta. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Nama ni punguanta, punguan Parna, boru, bere dohot ibebere si Desa Sitinjo. Di gokhon dohot joujoumuna. Parjolo sahali hami mandokkon selamat berbahagia ma di hamu na dua pengantin bere baoa bere boru ate. Songon nidok na matua. Tubuan laklak, tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma hamu. Donganmuna ma saurmatua ate, ibebere na dua ate. Sian arisanta na pajongjong, na di las ramon do ito, le. Jadi on sude hita do mambaen on. Anggaran dasarta. Jadi manang na boha pe annon ulos on, ba las ma roha ni laengku dohot itongku. Jadi pengantin bere boru dohot bere baoa. Di hamu nangkin bere, manjalo pamasumasuon sian Tuhan i. Sandok sian hami tulang. Ulahon hamu ma aha ma na nidok ni amanta pandita nangkin. Parjolo ma lului hamu harajaon ni Debata, angkup ni dia on ma na tu hamuna. Jadi asa dame di hamuna, di hamuna dua, sandok, sada roha ma hamu, sada ma hamu tu dolok, sada tu dolok, nang songon i. Sada ma hamu, da ito, bere da. Ro do hami sian punguan STM na tapatureture di hutanta. Songon anggaran dasar, nunga mardalan na bodari. Jadi, sai anggiat ma dipargunahon hamu i tu ulaon angka na denggan. Jadi dison, adong dope tambana na laho silehon nami. Mangulosi badan, mangulosi ulos holong sian hami STM. Jadi sidohononku tu pengantin. Gabe ma hamu di hajolmaon, gabe di hamoraon, gabe di parmonotoan, ala guru do hamu. Songon i ma, gabe. Cinta Yesus. Jadi songon i ma di ho, hamu na parumaen. Unang gabe gaya ma hau manjompu. Bagi dua hita annon. Satoka buat. Dibaen non liat tu au. Bagi tonga hita annon. Jadi pasingkop hamu ma boru i.